Alright, kita main Ben 10 lagi ya, Protector of Earth. Ntar guys, ini kan kita udah ya, yang ini udah ya. Ini yang belum kan guys? Oke, kita mulai aja. Ini nggak ada subtitle banget nih. That's what I'm worried about. Making null void portals is plumber technology, and nothing has ever escaped. Look, gue nggak tahu ya, ini settingannya beda lagi coy. And they're attacking a group of Forever Knights. Kecil banget ya. Forever Knights? Ini mic gue udah deket banget Maybe guys. Enoch is behind all this. Talk about getting caught between a rock Kemarin and a gue hard pas place. terakhir main Whose Digimon butt am I gue supposed to mic-nya kick? I think nggak jauh-jauh all juga of them kedengeran. Ini nggak kedengeran sounds juga. like a plan. Bingung gue. Beneran aja kedengeran lah ya yang ini. Let's go guys. Ini di mana guys? Oh, kita dapat alien baru ya. Ah, manusia. Manusia kan ini? Oke, kita coba guys. Dih. Oke, kita coba ya. Oke. Tapi boros guys. Gue gak biasa anjir. Ini gak kena ya. Tapi boros ya. Ini cepet banget ya, sumpah. Gue udah lama banget main ini kan. Aduh, ada yang bawa tongkat lagi. Nembak kayak ini ya, pasti nembak. Ini berarti bisa grinding ya. Nembak kan bener anjir. Bisa didorong loh. Habis dong, masa ya nggak habis. Oh, I know that. Tadi lo, kita ambil dulu guys. Full speed, oke. Aduh, ini agak ribet ya. Analog ya guys. Oke, I know that. Ngapain gua ambil semua ya? Ntar gua butuh gimana? Ada lagi yang mana? Nah, ini melee nih. Enakan pakai segitiga ya, sumpah. Ada lagi guys. Oke. Wow. Wah, ini terlalu cepat guys. Mati gak? Sumpah susah banget, cepet banget guys. Jatuh. Aduh, kita tembak. Ada lagi? Maju lu sini. Ini belum. Ya! Ih, bisa guys. Butuh aja. Weh, gue mau ngambil ini. Ada lagi kah? Wah, pasti ada lagi guys. Kayaknya gue mau ganti aja dah. Ribet anjing. Dia belum dapat jurus ya, guys. Ini ambil nih, butuh. Weh.
susah banget anjir. Ribet banget anjir. Wih, kena. Ya, anjir. Wah, ini logikanya dia di atas dong, bro. Gila loh. Wait. Ini bisa dihancurin kan? Yongkro. Ini ada apa, guys? Oh, I know that. Oh, ada sumo. Terus kita ke sini kah? Ke atas. Lah. Oh, bisa lewat sini. Oke, ada musuh sih. 4 luas gini pasti ada musuh. BTW ini normal ya. Ntar dikira easy gitu. Bisa nembak dia. Ini tar dulu guys. Gerbektos, Fury Fury, kotak-kotak segitiga ngapain ini guys? Ini dulu deh. Oh gitu. I know that. Ambil dulu lah. Bentar guys, kok ada? Oh shit. Nah ini kita nggak ada cannonball ya. Soalnya ada apa ini emang? Kita nggak ada cannonball guys. Gak bisa. Kotak-kotak segitiga. Wah, gila lu ya. Oh shit. Betet. Goblok. Kumome. Woi, gila. Woi. Parah amat, baterai gua habis. Wait. Oh, ini harus ganti guys. Seingat gue bisa nanti kita bisa ini deh langsung ganti, ini nggak usah berubah ke band dulu, kita bisa ganti langsung alien gitu. Udah pakai ini aja lah ya. Maju sini lo. Oh, jatuh lagi guys. Wait, kamu mau nyerang aku ya? Sini maju. Maju sih. Agak susah ya guys. Ih, mau jatuh ya. Oh, nggak bisa guys. Ya jatuh anjing. Ih, di situ kayak ada sesuatu guys. Tadi di tengah-tengah. Enak tuh kita jatuhin ya. Aduh. Wah, Bang Sul.
The verbal is very high priority on this mission. Waduh, duh. Coba kita lempar. Itu gua nedai langsung anjir. Aduh, duh. Weh, lu gak gitu dong. Weh, gila. Aduh. Ya, sini dulu nih. Wah, masih ada, Cok. Wah, bahaya guys. Gue udah die loh. Berisik. Udah bisa nih. Cari darah dulu guys. Dah. Ntar dulu dah. Kita kan disuruh ke atas ya. Goblok, malah ngambil gituan. Ntar dulu. Ini XLRB nih. Ini aturannya XLRB nih. Ah, ribet banget dah. Ntar guys, gue kepo guys. Oke, masuk. Ini apa guys? Collecting the boss increase your maximum health. Oke. Kita gak bisa keluar lagi. Aduh, salah. Ini harusnya menghadap sini ya. Oke. Ganti lagi berarti ke sini. Kok ada bulat tadi di atas kepalanya, di depan pintu. Ntar, ini ada apa nih? Curiga gua. Dapet dulu. Smack band minion immediate short out time. Oke. Kabur-kaburan mulu anjing. Sini lu maju. Mana ya? Gonna die, bro. Let's go. Weh, goblok, kaget gua. Weh, gila. Lah, kok nggak bisa, guys? Kocak. Diem deh. Kok nggak bisa, guys? Kok gua cupu? Aduh, satu lagi, guys.
Weh, itu di mana sih? Ah, gitu dia. Oke, mati ya. Wah, songong lu. Ih. Sial, sial. Weh, gila sakit banget, Cok. Wah, wah sakit banget itu. Lu bisa mikir gak? Nah, kok kesini guys? Apa sih? Kayak monyet anjir. Bisa mikir gak sih lu? Ada lagi gak? Sini maju loh. Kayak pakai kickflip bagus guys. Wih, songong banget. Gila, siapa yang takut? Bente juga bisa, bos. Coba kotak-kotak segini. Ya, gua jatuh goblok. Oh gitu. Weh, gila lu ya. Waduh, duh, duh. Wah, parah Wah, gila udah gua hancurin semua ini. Gak bisa gerak. Kenapa pakai segitiga guys? Dia bisa muter. Woi, gila. Mati kok. Ya mati. Gak jelas banget anjir. Wah, kok gue cupu ya? Langsung aja lah guys. Kita batainnya dulu nih, yang ini dulu nih. Ah, dia mah. Sebelum dikeroyok nih. Kira semuanya lo. Enak ya, bisa diputer cek. Wah, ini nih yang ngeselin nih. Karena kan segitiga guys. Wah, ini sih nggak bagus ya. Wah, gila.
Ada jersey itu kok. So easy, bro. Let's go. Kita Tell me, what's going on here? Whose drones are those? Ah, Charlie. We were making haste toward the area known as 51. Lord Enoch leads our campaign there Charlie to itu siapa, guys? smite the off-world infestation. Enoch is taking over Area 51? Gue soalnya dulu He nonton cuma seeks yang di only TV doang, to kalau bete. emancipate it. Lord Enoch will use the technology therein to power a weapon of worldwide deliverance. To stop the Forever Knights is to deprive the Earth Itu of nggak its ada bener-bener nih. last best hope. Enoch doesn't offer hope to anyone but himself. We should find him before he makes a bad situation even worse.